Hujan dan angin kencang yang terjadi 2 hari terakhir ini mengakibatkan bencana pohon tumbang di beberapa tempat di Karangasem, Bali. Pada 18 Juli 2022 di Banjar Dinas Putung, Desa Duda Timur, Kecamatan Selat, sebuah pohon perindang tumbang dan melintang di tengah jalan yang merupakan akses alternatif penghubung Kecamatan Kanggis dengan Kecamatan Selat, Karangasem. Saat ini penanganan pohon tumbang tersebut telah selesai dilakukan, dan akses jalan sudah kembali bisa dilalui oleh kendaraan. Berdasarkan informasi yang diterima, kejadian pohon tumbang tersebut terjadi pada Sabtu petang sekitar pukul 18.30 WITA di mana sebelumnya memang terjadi hujan disertai angin kencang.